bene raga adesso scendiamo e troviamo una bella curva per fare uno due video per fare un video speciale che dico purtroppo arriverà dico purtroppo perché lo capirete porca droga porca porca droga 3, 2, 3, 2, 1 nev'er forget the past but count is that what a brand new star even if it hurts me or I get scared just come take this risk now we'll be prepared I run away I run away I run away Reaching for the stars Travelling so far Like a dragonfly Keep a secret there Keep them everywhere Just you and time I run away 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 Eccolo Eccolo Marco ho gettato la pedana Eccolo Il Grazie a tutti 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 Grazie a tutti